Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa la haula wa la quwwata illa innal quwwata lillah jami'an. Yang kami hormati pimpinan Masjid Muhammadiyah wilayah Ponorogo ini, yang kami hormati panitia KNRP wilayah Ponorogo, serta jemaah yang berbahagia. Alhamdulillah kita telah melaksanakan sholat tarawih dan sholat witir yang diimami oleh Syekh Saleh Abdul Fadil. Beliau adalah ulama dari Palestina. Asalnya beliau berasal dari Yordan, karena yang di Palestina sudah tidak bisa pergi kemana-mana. Sebelum mulai, sebelum mulai, Syekh, saya izin untuk memperkenalkan diri. Nami kula diparingi asma Erwin lan Prasetyo. Asal kula saking Purwodadi, Jawa Tengah. Nggih. Kula Syekh saking awal Ramadan dugi dinten iki. Alhamdulillah. Dan Syekh mohon panjenenganipun panjenengan sedaya diparingi kekuatan, diparingi kemudahan dalam melaksanakan safari Ramadan untuk menyampaikan informasi seputar Palestina dan Gaza dan aktoriyat sekitarnya selama 15 hari. Alhamdulillah Bapak Ibu semuanya, selama sampai di Jakarta, beliau langsung ke Surabaya, beliau langsung ke Madiun. Alhamdulillah hampir 3-4 hari kita sudah melewati Madiun, Magetan, dan Ponorogo pada hari ini. Mohon doanya semoga kedepannya dilancarkan. Masih ada wilayah-wilayah yang harus beliau kunjungi. Terakhir kita akan berhenti di Nganjuk, insyaallah. Semoga dengan doa dan restu panjenenganipun sedaya, Syekh dan kami diparingi kemudahan, keberkahan, dan kelancaran dalam melaksanakan safari Ramadan, insyaallah. Amin amin ya rabbal alamin. Langsung saja tanpa panjang kali lebar, nanti jika ingin berkenalan lagi setelah saya selesai berbicara, kita berikan waktu dan tempat dan waktu dia. Syekh, apa tuh? Mari kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bidayatan nurahhib bikum ajmal tarhib fi hadha ash-shahr al-karim. بداية نبارك لكم هذا الشهر المبارك. هذا الشهر المبارك رمضان شهر القرآن، وأبارك لكم أن أحيانا الله لنكون من الصائمين القائمين في هذا العام، ونسأله أن يعيننا ويبارك لنا هذا الشهر، وأن يكتب لنا وأهالينا أن نكون من المعتوقين من النار. Bapak Ibu semuanya, saya menyampaikan sebelum saya lanjut, apa ada yang berkenan untuk mau video atau mau foto video? Izin untuk mau foto. Bapak Ibu semuanya, beliau menyampaikan salam dan mengucapkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, menyampaikan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan mengawali pada hari ini mengucapkan tahniah salam untuk bulan yang Ramadan dan penuh keberkahan pada bulan ini, yaitu bulan Al-Qur'an. Dan juga beliau menyampaikan mendoakan semoga diberikan keberkahan bagi kita semuanya, bagi Bapak Ibu semuanya di bulan ini. Semoga kita menjadi manusia yang bisa menjalankan puasa dengan penuh, dengan ikhlas, dan juga selalu senang
senantiasa melaksanakan sholat qiyamul lail, dan juga terakhir beliau selalu berdoa kepada kita semuanya, kepada Bapak Ibu semuanya, semoga kita dijauhkan dari api neraka. Amin amin ya rabbal alamin. عندي فأنا أخوكم الشيخ باهر العبد من بلاد الشام، أنا في بيت المقدس. أما عن مشاعري فإني سعيد جدا بوجودي بينكم، بين إخواني في الله في إندونيسيا، إخواني الذين تجمعني بهم رابطة الأخوة والعقيدة والإسلام والأمة الواحدة. Dan beliau juga menyampaikan bahwasanya nama beliau adalah saudara Bapak Ibu semuanya, saudara jamiah. Nama beliau Syekh Falah Abduh dari Bilad Syam, dari negara Syam, negeri Syam. Kemudian beliau aknaf atau sekitar Baitul Maqdis Palestina. Beliau tinggal sekitar Baitul Maqdis Palestina, dan juga beliau merasakan sangat dirasakan oleh beliau adalah kebahagiaan yang sangat luar biasa dengan beliau bisa hadir di depan Bapak Ibu sekalian. Dan juga beliau menyampaikan salam kepada seluruh saudara yang ada di Indonesia, karena beliau merasakan kehangatan, termasuk ketika beliau di sana, ketika mendampingi atau berjuang untuk Palestina, dan ketika beliau hadir di sini. Dan juga beliau menyampaikan kepada kita semuanya, kehadiran beliau adalah ikatan tali saudara dan ikatan akidah Islamiyah, kepercayaan Islam, dan akidah dan ikatan tentang umat yang bersatu, insyaallah. نحن في أكناف بيت المقدس نشعر بدعائكم ومشاعركم، ونرى وقفاتكم ودعمكم في الميادين ومواقع التواصل الاجتماعي، ونشعر أن لنا إخوانا ينصروننا ويدعموننا في كل مواقف، يعطوننا الأمل بأن الأمة الإسلامية ما زالت بخير. ولذلك أوصل لكم سلام الجميع من القرى والمساجد والأيتام وأبناء الشهداء. Dan beliau datang dari sekitar Baitul Maqdis, merasakan doa Bapak Ibu semuanya, yang telah disampaikan setiap harinya kepada mereka. Dan beliau menyaksikan bahwasannya kita semuanya yang Indonesia ini bersatu untuk mendoakan keluarga Palestina dan juga saling menolong. Dan juga beliau merasakan cita-cita yang tinggi terhadap umat Islam. Semua insya Allah dalam kondisi baik-baik saja. Maka dari itu beliau menyampaikan salam dari semua warga yang ada di Palestina, untuk seluruh masjid, untuk seluruh musola, untuk seluruh anak-anak, untuk seluruh anak yatim yang ada di sana. Menyampaikan salam kepada kita semuanya, termasuk para syahid-syahid yang ada di Palestina. Menyampaikan salam kepada Bapak Ibu semuanya, dan insya Allah mendoakan Bapak Ibu semuanya dalam kondisi baik-baik saja. Dan juga beliau mendoakan supaya kita selalu saling mendoakan. Beliau berharap supaya kita selalu mendoakan, dari sana mendoakan, dari yang di sini juga mendoakan keluarga dan saudara yang berada di Palestina. وأشكر اللجنة التي رتبت حضوري بحسن الاستقبال في كل مكان أكون فيه على حسن الاستضافة. والحقيقة أشعر أنني بين أهلي، فقد خففتم عني مشاعر الغربة. بارك الله فيكم. Masya Allah, beliau juga menyampaikan bahwasanya syukur yang tinggi beliau mengucapkan syukur kepada seluruh panitia yang telah memberikan kesempatan untuk beliau bisa hadir di masjid ini dan mendapat suatu kehangatan, suatu penerimaan yang sangat hangat. Maka dari itu beliau juga ingin menyampaikan terima
berterima kasih atas husni idhofah atau kebaikan dalam penerimaan ini. Dan sebenarnya beliau juga merasakan beliau termasuk dari keluarga Bapak Ibu semuanya. Dan terakhir beliau menyampaikan semoga kita diberikan keberkahan dan keselamatan. Barakallahu fiikum. هذا اليوم عن فضل شهر رمضان الكريم. رمضان هو خير الشهور عند الله تعالى، وفيه نزل القرآن، وفيه ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر. الصيام في رمضان هو من أفضل الأعمال عند الله تعالى. Dan beliau juga menyampaikan kepada kita semuanya tentang pentingnya Ramadan, bulan Ramadan ini. Ramadan adalah bulan yang paling baik dari bulan-bulan yang lainnya. Ramadan adalah bulan juga turunnya Al-Quran. Ramadan juga di situ ada yang namanya Lailatul Qadar. Yang mana Lailatul Qadar itu lebih baik, sangat lebih baik daripada 1000 bulan yang lainnya. Dan juga Ramadan ini dijadikan puasa menjadi sebaik-baiknya amal perbuatan oleh kita yang dinilai langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. فكل الأعمال عندما تفعلها يكون كل الناس مطلع عليه، إلا الصيام فهو شيء بينك وبين الله. وكما قال الله تعالى في الحديث القدسي: كل عمل ابن آدم لي إلا الصيام فإنه لي. كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. Subhanallah. Dan saking pentingnya puasa di bulan Ramadan, semua amal perbuatan yang kita lakukan selama ini selain puasa itu buat kita semuanya. Akan tetapi beliau mengutip hadis Nabi Muhammad SAW, "Kullu amali ibnu Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi." Nabi Muhammad SAW bersabda bahwasanya semua amal perbuatan itu milik oleh orang yang melakukan itu kecuali puasa. Beliau Nabi mengucapkan bahwasanya menyampaikan bersabda bahwasanya puasa akan dihisab langsung oleh Allah Subhanahu wa taala, karena puasa adalah dilakukan itu untuk Allah Subhanahu wa taala. أما الرسالة الثانية فهي عن فضل الصدقة. الصدقة من أفضل الأعمال عند الله تعالى، وخاصة في شهر رمضان. فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود ما يكون في رمضان، فقد كان أجود بالخير من الريح المرسلة. Dan selanjutnya beliau menyampaikan tentang fadilah, tentang kemuliaan bersedekah. Sedekah adalah perbuatan yang paling mulia menurut Allah Subhanahu wa taala, khususnya di bulan Ramadan. Rasulullah SAW bersabda, beliau ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Beliau paling baik, paling mulia dalam bersedekah selama di bulan Ramadan. Sallallahu alaihi wasallam. والصدقة كما جاء في الحديث أنها تطهر غضب الرب كما تطهر الماء النار. وقال رسولنا الكريم: داووا مرضاكم بالصدقات. Dan sedekah juga beliau menyampaikan bahwasanya dalam hadis sedekah itu menghalangi atau menutup dari kemurkaannya Allah Subhanahu wa taala. Jika Allah murka kemudian kita melakukan sedekah, insyaallah Allah tidak jadi murka. Dan juga sedekah seperti ibarat api, yang mana sedekah itu menjadi airnya. Jika ada api kemudian kita berikan sedekah sebagai air, maka api itu akan padam karena sedekah yang kita berikan. فالصدقة تحقق التكافل الاجتماعي وتساوي بين الغني والفقير، وعليه يجب كما نقتدي بالنبي في كل أحوالنا أن نقتدي به في العطاء والصدقة في رمضان. Beliau juga menyampaikan Ramadan bersedekah. Beliau juga menyampaikan tadi yang masih sebelumnya saya sampaikan adalah bahwasanya obati penyakit
agar kita sama rata di antara yang kaya dan yang miskin, kita menjadi sama rata. Itu bisa diberikan dengan sedekah. Dan dari itu semuanya kita wajib bersedekah seperti apa yang telah dicontohkan oleh Nabi dalam segala kondisi. الحديث عن الصدقة فإن لكم آلا في فلسطين وفي غزة تحديدا هم في أمس الحاجة إلى دعائكم أولا وإلى دعمكم وتبرعاتكم جزاكم الله خيرا التي ينتظرها الأيتام والأرامل وعائلات الشهداء. Dan mengenai itu semuanya beliau menyampaikan pesan oleh keluarga Palestina yang ada di sana, bahwasanya beliau membawa surat kabar dari sana tentang Palestina yang ada di Gaza. Yang beliau inginkan pertama kali adalah doa terhadap saudara-saudara yang ada di Palestina. Jika itu sudah dilakukan, maka saudara Palestina insya Allah sudah merasakan ketenangan. Kemudian dan juga khususnya untuk yang ditunggu-tunggu doa kepada anak-anak yatim yang ada di sana, dan juga para wanita-wanita yang telah ditinggal suaminya dalam berjuang, dan juga semua keluarga yang telah ditinggalkan oleh para pejuang-pejuang syuhada yang berada di Palestina. Beliau menyampaikan salam agar kita mendoakan mereka semuanya. وبناء المستشفيات وينتظرها كل شارع فهم إخوة لهم في الدين والعقيدة والصدقة لفلسطين والآن غزة ليست شيء إضافي وإنما واجب شرعي على كل مسلم. Dan juga yang ditunggu-tunggu oleh mereka, terutama anak-anak kecil, terutama orang-orang yang sakit di Palestina, adalah rumah sakit yang telah dibangun itu sudah hancur lagi. Maka dari itu sangat ditunggu-tunggu oleh keluarga Palestina supaya di sana bisa mendapatkan pengobatan, bisa mendapatkan kesehatan, bisa mendapatkan perawatan sebaik-baiknya. أما المسجد الأقصى هو أولى القبلتين وتاج الحرمين وواجب على كل مسلم الدفاع عنه وعن أهله وعن من يدافعون عنه من المرابطين في ساحات المسجد الأقصى وفي غزة الله وعن كل مقدسات المسلمين. Dan beliau menyampaikan bahwasanya Masjid Aqsa adalah kiblat pertama dan juga Masjid Haramain yang ketiga. Maka dari itu, dari semua itu yang telah disampaikan oleh beliau, wajib bagi setiap umat muslim membela tentang apa yang ada di negara Palestina, dan juga membantu dan juga mendukung semua yang ada di Palestina sana, termasuk Masjid Al-Aqsa dan termasuk Gaza. وكما يقول الله تعالى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Dan beliau mengutip ayat dari surat Al-Isra, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya di malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa untuk memperlihatkan bagaimana tanda-tanda kekuasaan Allah. Sesungguhnya Allah Maha sangat mendengar dan juga Maha melihat kita semuanya. Balik salam balik. عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تشد الرحال إلا إلى ثلاث مساجد المسجد الحرام ومسجد هذا والمسجد الأقصى. Nabi Muhammad SAW beliau menyatakan bahwa mengutip dari hadis Nabi, 3 masjid yang harus kita jaga, yaitu Masjidil Haram, Masjid Hadza atau Masjid Madinah, dan juga Masjidil Aqsa. وفي الختام أسأل الله أن يفرج الهم عن أمة محمد وأن نلتقي في المسجد الأقصى ونصلي فيه
شاء الله بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terakhir beliau menyampaikan, beliau berdoa agar kita dan Bapak Ibu semuanya jamaah di sini bertemu di Masjidil Aqsa dalam kondisi yang merdeka. Kemudian nanti kita bisa sholat lagi di sana. Nanti insya Allah beliau berdoakan supaya kita bisa sholat lagi di Masjidil Aqsa berjamaah seperti ini. Kemudian dalam kondisi Palestina merdeka. Insya Allah, amin amin ya rabbal alamin. Oleh itu, beliau menyampaikan salam, kami juga menyampaikan salam. Terima kasih sudah diberikan waktu. Terima kasih sudah diberikan waktu, sudah diberikan tempat,